omurubuli okubwatia nigo kurigirirwa nebigore byonse. Oboremi bwa matunda nigo boirete ekerenge kemono imeyeriro bali Gusii ande mone karto kurigiria amatunda na rororo alia bwa tekerenge kiegeke lakini lende karto kurigiria amatunda buna amapela avocado tokwa na matunda bune birangwati ebya nne mono mbire siriro bali Gusii konna sama matunda yande to kwa ndali tukolero na rali aya itukolero to kwa na chingenane tali chingenane choma ite chikwama emeteime osoro sana ime itukolero to kwa na chingenane chima ikantebele chi strawberry ne chingenane chiri chiwansa ane maronye watale ali supermarket kwa nyako bako kwa ranoni yogurt siro seri strawberries wasa kwa ile limite binge biro seri strawberries chinga ne chiro chito kwa na seri tukolero asto kuchikwemanya astole asekenyoro kia atorege Karange village nemso sub location Bobaracho ward Nyariva recharge anda mono omulimi wetu bwateli tukolero onyareko tebigo tori ime yake Karange enga kiene nande ntu amubwate aswala ukwana aseke malikene tu alikwanira akanyara ko bago tebina ge kwama kone seri tukolero tu amotale nande asentunde yakabere asa kuchika totebyanga ekemelie kasimete ge strawberries na kiye gosimekwa na kige kwama nga yake ruseti ebirengara libyonsi ebibyo gosimeka strawberries nga ya viruseti ayonsi nigagotoka imeyo morobole bobole minobonda okole toli tukolya chimatato ense monenusu na nchemildo momanya aso usanga mange na tuwa na mange igoro yobolemi wane ndo tuwatia asemetandao yetu na Ndizi TV News asemetandao yetu ya Facebook noko tonyara na Ndizi TV News digital asemetandao ya YouTube noko tonyara na Ndizi TV News na nina wotumera SMS kwetera sena mbira se screen ya ogabu ende tunakoba tukusanga asobwamo wano mulime ito Kevin ndo utalete ngakende tukusanga mange asirikoli yetu kwa na igoro ya strawberries kwa tebi ainingo asoli takumaiti ocha koralende etaseni yetu ya Ndizi TV tukolitangani akumanye nche serie tanguru kwa Kevin Monda abange bako nangiri mushagiri nche numuremi nde nsomere Oboremi kurese University ya Nairobi nkorete a degree in horticulture iyo yagerire na abiro umuremi we strawberry umuremi we meria wawa ebyo ngosimeka singenjo agribusiness na asingenjo ya research ganongo korera oboremi bwane sibari motamaiti mostly ngokora oboremi bokoro ku modern farming obo wenteri bimeri yawa ebyo birenge indenge ngobire ma asingencho agribusiness asingencho echibesa tari asingencho okori mostly yeah Kevin ekerondigera tiga muna toisarastiga nindigere tinosumete aina ya matunda mange no etali strawberries choko singa nechi nindo chino sumete passion fruit ugasimeka chin sobo ugasimeka matunda na mango simegete iyo korokinga nuga njete amangana yo bulemi anda kora to tebyanga ekerengere ryo usumeke strawberry anda ke asekerenge kenene ose emete ni kere ninkagerete no buno mate namba ye metobo ati strawberry ngai kwa ruseti ekerengere ryo usumeke strawberry aneno mulemi kerogo so oboremi bwao ngotwaro objective yane yarenge nkoro oboremi asingenje biashara nande ngachikorigereria ebintu birarete echibesa ase ngakienke nande bitumekerie bagarinke karanga strawberry is the best strawberry echikwira bagarike lakini keroji manage tibuya echigosokia chibesa chinyinge anena mono strawberry onye kwanyaro rali supermarket is very expensive kiagera nere korosie binte binge muna chi yogurt ngolie gwerero muna matunda na ebintu ne binge ekorosia ekemereke ki strawberry kibono kiagera tenkaroranga strawberry ebwate chibesa chinyinge as compared to oboremi bwa matunda ayande bona ikabona ndigere tiga chi strawberry chiao ningo chisimegete chibunime ane mana somwa chumori na gaste ko ebolinge strawberry engana no nyesimeke gunime na nche nalite engana ne mote okare kwama okonyororo sana most of the time kwa rusenga na yao kwalia gosikwanyoro no mutege tomba ne mono kora batebyangu ndi banyara ko bakumanyanga na kiengana ne yego sene ke strawberry yego simekwa strawberry teriko simekwa mugondo mostly of the time teriko simekwa mugondo direct strawberry tagete special containers siria ekomerame kairo nyesimeke mugondo kerago sigosokia matunda konyore matunda ria yao kuna rira banse rira bandi bwata marwera wa riagera strawberry ya matunda agunda so that togo chikonyora bono
product eri tagete ose ya lower the quality of the strawberry no anya kero konyira ase market na boko customer chi konyekana asenge nchese ere nchafu ose ebwata marwaire igoro yo konyesimeka chigunime nchena decided tinga ntumeke chiguni because is the cheapest maybe container to get yani container ntobwate different containers ntobwate chi plastic ntobwate chiroseiri na amaraba ntobwate chiroseiri ne chibao lakini nchobona igana tegete gotumika the simplest the cheapest method yoko grow strawberries usakorigere ne chiguni chesimiti ntumegete nandenga inchirosereti in such a way kachibeka muna mauga iskoga bono the same time nchisimegete muna mauga the same time I'm getting food from there yeah igota tabe ikarengereria kigo kwa roche in terms of space na nemono ekerochi ambira matunda nchigo chafuka hewa bono asoko aliganiriro beli yo chusumike strawberry kora tabia nguku aliganiriro beli ende lili chikwancha strawberry manya konyara kubage kwama kwaliganirira bali strawberry it entails a lot of skills strawberry netagete more nutrients ere nutrient specific osakonyerigereria strawberry ebwate two seasons choko grow ntobwate vegetative part ntobwate na fruiting part kero tarasimike strawberry ega notakirerira bali ago libe fertile litwara macha maya arabu libe fine litware drainage smart liraberiria na retreated na ngoro sindo boyo bwana organic fertilizer wori ngoro from kitchen waste liraberi na mix it fast you mix it with organic manure or say ubungoro si kitchen waste nga mix liraberi ga in a ratio of 1 to 3 being endoye ya moyo yo boyo okonye changanya nendo chindo isato chierira alafu kwanya ku mix muno mochanga muno gonchoro mochanga boko agacha na bogonchora lira beliga and then kwama kulibeka chigunime yaba 3 to 4 days so that yaba compacted yarose yani diara na buyaga kabisa yatoba and then kwama konye simeka strawberry tari ego simeku oboto ego simeku egentongero gekoro ku split osakorigere strawberry kereko ama kosokire ebintu gochinse bingemerande ebintu biri na bitokoro kachi splits igabono split yamo na bego ego swase gunie yemo after which tiriko yabwatire yamanya kwagara bono muna chinsiaga yechori chigunie choro chimune chole chigunie asa iwate birenga terigo simeku buno botu ni chi split anda kigero wachagite gusimeka chi ngai koruse chi split echi wachaga gusimeka ugachikwani gwa gose alia se agrovet gosenga ichikali kuona strawberries inchirikoni wase agrovet yani chi split chiga chimbego bono chimpande chi strawberry okwenda kwa romole musimegete chi strawberry anto wa different varieties bono mune simegete sky giant variety yes strawberry ekemeria ekemo it goes for 100 shillings igo bono keronaro stirira beririane na society strawberries is kurase a farmer of which na gorete strawberries 100 of them kachisimeka ono strawberries so kogora chi splits tari okogora korwe agrofet but oko source from a qualified farmer kiagera na bora arete chi splits chiriga iga onyore chirwarete ose nchiri okora yani nchiri fertile nchiri go chikosoki matunda so you need a qualified farmer of a strawberry so that you source seedlings cha ekoro yeah kwa tebire ase variety yosmegite giant anda kenkia garete ngwachora chi variety chi watebire ni chinyinge chiri ose chi sampuli ose anda ke ni chinyinge chiri chi strawberry nkikia garete tuwachore chi yende giant strawberry yensmegete se chigunie chi chaneme kwa mabwango anda matunda the size of the fruit ere nene as compared to variety chirichinde nande osakorigere this giant variety ere yani teriwa attack na marwere mono as compared to ss strawberries chirichinde kina chorete this the reason why nande na chorete this giant variety kwa mabwangu
the fruiting period is fast as compared to chirichinde chigoire takes a lot of time kusokia matunda. Yeah. Anda ke garwa te takes a lot kusokia matunda. Strawberry ni metinyeringe kuira yamenye kwa magusini miaka iringa. Strawberry at most ekuira 4 months. Kero kwanye simekire to flowering ekuira 4 to 6 months. Nande ekwama in 2 seasons, in 2 phases. Na gotebi kero kwanye simekire nyumetara flower, it needs to go phase nere egwente kwandago ekoluku vegetative. Vegetative ne rindirie gosokia mato ya prepare itself ya sokia mata isa ne kabisa, so that ya mataria ya konya mato na roto meta kurageria mumea riria sokiria mato during the dry season, during the rain season ona rio konyora ya ngereko ko flower ya ngereko leta matunda. Ona usakurige the current season we are right now is a rain season. Na kioroche some of the strawberries sokerete bisicha echinenchi bwate ya matunda na echinenchi kendete in the process of fruit. Anda ke esekerugere tichi strawberry chiga unanchirugere tinchendo chembu ya chikoroka nande chigotire chiko geraba ko muntu twaleta mayogo chisineka. Anda ke ekerugwa simekira matukali matanga ninkobeke ruchiro boyo yani boli bwa top dressing. Muna nabate at first strawberry otaranye simeka rasima uburukanirira waliri na manyua. Most of the times strawberries ndorikori recommend but to make organic in organic fertilizer. In organic fertilizer oboyo boli gwetuka totebona muna CAN ose DAP. Kero umuremia mixetirira walia ebya no boyo bwa organic fertilizer maybe totebe kauda manyua gose chicken manyua gose boli compost manyua boli okoeroseri. There's no need ya top dressing because umumea oyo most of the times kero na temete konyo top dress na oboyo boli bweduka na tenganyoro boko yesama. Ono that's why I prefer kobeka uboyo bwe chiombe goso bwe chingoko. Yeah. Lakini then during the growing season onye gotaite go top dress you can use organic manure. Ubwe chingoko goso bwe no. Igo as strawberries the best option no go tumika uboyo bwe chiombe chingoko anda keno ni chinguru onye kobwate. No ni chinguru onye kobwate. Wose mbali bako erose dio uboyo. That is a compost manure. Bo compost manure ngagerete mbolia every chicken waste kole mengoro yani kitchen waste tali chicken waste once people yoko tumeka chikoni kwabo imora sengoro kwachikwa bonchora igento buneki ebona ino chiko toerera asesemu ya kabiri yatorenda sumutu mukakigo asukuchukwanira yo omwancho maligalia ngahete watubwati kurumu chakano bumurubuliriga ikabona igatwekire omweli bumu bwense mentangani asoka leto kwanira igoro ya strawberry omwancho maligalia ni chingene ane mali chingene chinabo chimeka isiko mwahuiga uno yega simeka tene chiguni nane chiro chinchika netinga nga numo togo chikwa moto ora basoko tuomenyo ngo so gwere nyumba yaya chingana nechi niko chiko simekwa nabo simeka naige sona nabo raziveka na nyumba nyendiyo mugasoko ko banyumba kwenda yonse nachiko twerera oyo minto Kevin Monda chiko tebyanga mbole ndikichiko kaneliwa na nene mono na kichiko simekwa tobwati asimetano yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na nabo tumera SMS wetera sina mbira screen ya ogabu yotanda sumu tumukakiko ngwira na tuli Ndizi TV ubwansu bw'omugusii enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusoburwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Chimashini cheito wachiko kuligere choka nduto kokoereza buno rwarete wata tebina yega buna boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakorire tokonyora umubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage
na boku mwakiresimi omudirector bw'indigitari yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gusumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo na huku batarira ase nsemo ya Kisii jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene M-Star Electrical neduke ko ni ebintu byogotumika stima byechingencho ao buna chi switch chi extensions lamp holders snake lights contactors cables pipes meter boxes thunder arresters na earth rods copper tapes steel tapes emisumari ya steel chi sockets chi screw chi wire chi circular boxes cutouts adapter boxes dropping cables consumer units wall brackets chandeliers bulkheads fluorescent tubes motion sensors photocells double poles NCBs circular covers downlighters tanchit glues contact glues wall plugs na cable clips M-Star Electrical mbabuate chinsaye chinde asumu chibuo yugis opposite KCB Bank na boigo asumu chiosuneka imeyumu chokisi nigobare aseste chenene yechi bars angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakerisimi ase namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enoti isano na ibere isano nemo isato isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato M-Star Electrical naende mwancho mwaligereria buna kwagendera gutubwatia kurwa sementanga nande twirende asensemo ya kabere astora somoti mugotogo endera tukwana igoro yechingene ana mwachingene ichimaikante buna asomo nubwekanya mworo buna strawberries echine chingane chiri chikwama chikwansa kigima na nichigutumika ase chinsemo chinyinge asokoro sindagira au wana ganda gutubwatia imeyo mworo buli bobuli minobonda nabo igotubwatie ase mitandao yetu ya Facebook buna Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News ana bagotomera SMS gwetera sinambe yira screen ya ogabu ende tugende gusanga asobwamo ase kulera ntobwate omulimito okoro Kevin Monda uyo ganda tokotwera mange na gutumanyia mange igoro ya strawberries asenga kienda ndento mugwata sato tebeti igoro yekemeli kengao asaga to sato tebeti igoro yechinyeni asegura tukwa na matunda na ndaga ndo tumanyia mange Kevin wata biri strawberries go chwati chi season ibere asa ya mere ase vegetative asa ensemo ya mato na seto ikase fruits bono kora tebi yango ase chinga ne chirochio nko anda kengo nyoresira maroire mumea onde wensi gobe ore exposed to gocha maroire like strawberries amaroire ina roro ntobwate amaroire maybe are soil-borne diseases and then are attack the fruits kero cha sokiri for example ono muna routine yani uburwere bweriraba ntobwate rhizoctonia root rot ubuno burwere okonyora mostly borese amaraba ari ogotumeka amaraba aya narwarete in most cases kero okonyarusi koru mugondo kocha konyarete gunimenga ono during the growing season strawberry na vera aba attacked na marwere like muna inagote rhizoctonia root rot ose matunda kera abekira matunda ingo chara agunda due to contact with the soil pathogens and maybe medios megete adjacent to the strawberries to avoid that ntonko koratore marichi alafu akitoko vekera strawberries into these containers chaba raised up so that nchiba contact to the soil nchibunda keroche chiasokirerende kerochigo kuna marawe chikobunda yani they are prone to diseases igotebe asa maroira ara gutuka ase strawberries anene moniga kurwa se amaraba yeah but mostly strawberry keronye vegete in a good condition is rarely exposed to diseases terrible mostly igoma na bichuni na anene mono gosamangana ye yamakunda lyara alino na matunda tali gutuka ase strawberries egento gyoka kego chagia chanda omulimi gwe strawberry ne chinyoni kerachi simegete iskoiga bono munasimegete inere major pest
yuturatenga igusumbua strawberry sana kiagera chinyoni chigocha chiko attracted na matunda ayo chiaria matunda ono liria matunda na bego tocha amacha sweme so that itunda lili it end up so liagunda yeah andake gwatebire nga chinyoni ne chipest andake na chigo chiaria matunda andake na mwanya bantu barobulende bagucha balia utabata gusabiti gusanda ndake kera usimete sense mu yobonchuria aranjora kwanira mwanya bantu barabumbaro nkoli bae na abo tokuba classify as a human pest and na barabu no bare in that category of pest because anything that destroys your crop is a pest ono na barabu ngo ba classify to na our pest lakini nende we are trying to manage them through fencing and security ero we are trying to get some mechanisms on how na kitura fence a farm yeto so that to avoid those human from attacking our produces asense me strawberries andake umuliminara maybe uraibuli gusora atake kumanya strawberries no chisimeke utatikia container una gwateba kiara go prevent ago kuna maraba andake umundinara turatake achisimeke mugondo bono mugondo burungi alige linchire ndarachi ara konya matunda rita kunaliro. Of course there is a mechanism chigo simeke mugondo ntobwate lisakara more specific for mulching osakoligereria Oboremi abantu bali bakora large scale ngukine na abantu ba large scale n'abasongo abasongo mono muna chinse chia abasongo mostly gose chi company chikokora large scale strawberry farming mbabwate lisakara getokora ngali kumachiko bali rabuga lisakara liri specific for mulching after ko make the beds asegeti mugondo nkobachorore at a given point according to the spacing that you need yani spacing yotagete ya mugondo bona ali sichingoro chiri no gosimeke strawberry yawe semo yende isakara liri gotigara liri strawberry ebono kere kwama ego ekwama matunda ya korara lisakara lirigo so inero recommended nini recommended practice yo mulemi uri oteta gukora strawberry mugondo open field yeah ana kiasense mu strawberries echiga asense muyo ubuye bwaye mburu byubuiga strawberry is a highly valuable crop ngansire gabo kiagera strawberry to konya kombia like another fruit strawberry ntobwate ngopimwere kero ya bere nini machua ntobwata ganto toko yepimira okoro kubo pallet. One pallet of strawberry goes for 200 to 300 depending on the size. On a strawberry gakero kwanyoniri you can get a lot of money. For example, na wagotwara chi pallet no 10 at once per week. So 10 times 200 and you know around 2,000 per week from a strawberry. And gochori chi pallet 10 you only need almost 100 trees of strawberry for you to feed those 100 pallets. Number 2, strawberry is a source of food, source of nutrients. Yani umobero yoito kero kwalire strawberry na benge kero okolie apple. Strawberry ngo konyere ya tanga maroira mangese umobero yoito. Ngo boost our immune system and ngo tangere some diseases is jawe na togo to attack ya control. Number 3 is a kind of employment. Osakoligere strawberries in large scale nchiri geta abantu abange sana because no mumea utagete intensive care ikobono lazima abantu batora employment abantu bali kwa safe farm bali gere strawberry day in day out. That is why ngota is a source of employment. Number 4 nawe is a research material. Osakoligere risko gaiga ninkolete some research about this strawberry. Ikobono is a research tool na bego to make for research purposes of which you kerokwa college research it adds information again tongere tutamanya tuamanya from growing these strawberries. Yeah. Asasa moyo gaiga strawberry no smegete bunime ige minetinga ko kase buria ya mo ige strawberry na yoke wente ko baime anda kaso montora smeke mugondo na kolege ntukelto ko kera chio nyine chingeni smegete usanda ke gusina ne bituma no smeka na bora take
especially utigaro bekino ngeni ndemi usekende kya oime anda kiasi strawberry nutakibobeke kemali kende na ndebebere strawberry nabo gotumeka nabo go intercrop abo intercrop strawberry with other crops lakini nchi genda igoro mono ko strawberry kyagera chigenda igoro ye strawberry echikoreta shade didi ale shade ekemerie kengeta etomogaso so you need to space toteba no muna nabo konye space nabo ko intercrop na maybe endani nabo intercrop maybe na igetungo na ebintu binde mune spinach lakini to intercrop ne bituma yagero sakorete bituma ime strawberry ebituma bire bigo chikoreta the shading effect anda kia sensemo yichi strawberry yichi buna tuwa nvedwe to kwa na ibimali binde ebya ucha asensemo ya ububibu gusimeka strawberry anda kia strawberry ne bwato bwa ekera ubiye boro bwate no bongi strawberry mechando yoke bwate kero during the growing season na March if it happens umura kero chinando yesimegete isiko osemuna chigunie chichane mega equal mayons of which ya leti asara so mulemi nande mulemi tayo teta asara at a given time njobo bebuka ndarole igoro strawberry na nelie bwate demand ya machari igoro mono as compared to mimea ngoto beno nyene ngaki buna kamura kera ka chake igoiga ero ko uwote amacha mangi sana lazima ubeke irrigation lazima ufanye irrigation ne manual application gosonye ko bwate your system ile automated ile automatic yo supply amaji you can do irrigation during the dry season anda ke strawberry ngoburugeruchire ntibwate ebintu bikomerame ubo chafu bono tote muneke nyambi muna emendera na chiro chinchi tagete kuburugero so that reduce that competition ya strawberry ne binyambi mbichiura nutrients so that strawberry chikokora buyeso kya matunda ale chinguru na ndale healthy nande agriculturally osekero to kuchikorigere kero to korigere ya agriculture science obeto burugera mume onde bwensi ebintu biri bikomera gati bono tote bono mune bimugomogi gose mendera gose chiomenta ebi worked as agents of a pest na bochigocha chimenyese so mume oyu that is why to advocate monto burugere mimea yae as compared kwenye tigai andake amatukali nge kuire strawberry yago tapi nande liswalindre naga ni gukubulia ngwataba strawberry usime kuetera chimbande andaka ye kutatiga se mulimi igo no eruseli chimbande kurwa strawberry na ndi gukanya cyago takwame kurusimbande cyuko nabo kurustili chirega kora toerera ngasuwa gale senseni strawberry keronye maintenance ya terikogota matukoma terikogota wangu na wenge omuntu kero umubegete in a good condition omete ndagerengia akomenya matuka mange as compared no muntu oli ole malnutrition yani oli obwate nutrient deficiency kwambu oli swali ligoro ya norusi strawberry splits kegenderete komera gusoko ganyegote strawberry ekere komera nagote yebwate two phases phase 1 elitwate very vegetative na lieko soki chimbande cha chinyenge sana wono naboko na cha chimbande from the strawberry yega iliagenderete komera so that usmeka ngabo kole kadricho Kevin buna understand chi split echo iko chikwadaliro bayiso gosaba ntali boyo kero chiwegete totebe kero simegete in containers echiko hang sakurigere libono mune ya monere bwatega we chitihangeti aboko chibutora echine chi split echi suna ine gocha ise lakini bono nande kero simegete totebe mugondo liriota koleti nonya mulching chi split echi chikogendera komera bono mune strawberry kero yakunira marawa immediate mune ukuna marawa iga yasokiri ama yasokiri emeri ige koranda koranda na benge mune munalira gwani likomera igo bono takena boko okubeka
kuhanga na mbitano iga byukurusi split kwanya komentera kugenda exactly now anda ke gwikira bono iga imetene ire ngubwate guse tingumanya kinda kuboli tibese ni metenda kubarere ere ngere kwa ugaiga nichi strawberry ina ngerete ne mete 70 fuichi ngachanga mente mete 30 lakini bone mete yonse kabemia lakini during this growing period of strawberry na manage dikonyora more of 50 in splits 50 chigabono chiabekire a total of 150 my target is 300 ingenderete konya komenda chi splits chinde but at the moment in the 150 splits you at least no watemete 150 yes kusichi split kolengana ne munu wekenya mudo gusibuna mukuru kaino buna abamanyi watemete 150 wana kurabwaterera gabuturagenda sumutumo kakego kutukirana sesemo ya gatatu duchukwa na mangi igoro yensemo yo bonchoreria na nene mono no chiko totebyanga undinaro kugura chi strawberry gose na kichikwama akero chiko rusia amatunda omwancho muri yanga itano ne tutubwatia imeyo murobori bobore minobonda asabone gatwikire ni gotokwenda sumutumo ka sesemo ya kabere kutukirana twira na sesemo ya gatatu astochukwa na mangi yana utubwatia asemetandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asesemo ya YouTube Ndizi TV News na bagana botumira SMS wetera sena beyera screen ya ugamu ende tunyako tugusanga asobwamo inyora liboli ya ondensire megaseta senke Ndizi TV osonyo gotetengo tarere asobwate tugo yao asobwate kemaliki yao ayonsi niga wikiraniwa eke wantumira SMS wetera sena beyera screen ya ugamu turera sumutimo kakego ngwira na tuli Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurengera chibice chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Ndizi TV obwensu vuomugusi Nkwaga chore nyomba gose ayene bundi bono Sha Ceramics Limited Hardware and Sanitary no kunyora ebintu byonshi byukwagachira buna chitail chonsi chokobekenyasi na boigo chirichukwaranse ase nyomba mbabwate marble tiles na boigo hand wash basins bathing basins shower cabins flower pots sanitary accessories showers towel holders ebitasa byokubekera chisabune tissue holders curtain holders plumbing accessories PVC pipes hose pipes na boigo ni joint chozi cha PVC na chiria cha bends mbabwate manhole lids na boigo water taps chonsi asensemo yubyoma byogutumika asogokorera imirimo mbabwate chinyundo ebisire chisibana emisumeno tile cutter quality logs na boigo nebintu byose byogukorera asi ya masonary mbabwate chimasini cha drills water pumps grinders na blowers ensemo y'ibintu byestima mbabwate electrical appliances garden lights floodlights aina chonsi chebirobu switches and sockets solar water heater na switch boxes mbabwate chirangi chonsi chogwaka chinyomba wooden doors curtain rods MDF boards PVC ceiling boards iron sheets building iron rods wheelbarrow na boigone jisimiti banyore asamagacho Akansons Plaza angene duka ya Quickmart asebara ya Kisii Kisumu highway gosoba keresimi ase namba enotisano naibere enotisato kianda inye isato kianda
kianda isano na ibere Gusii enoti isano na ibere enoti isano nemo isato kianda isano nemo enoti isano na ibere eyemo Gusii enoti isano na ibere eyemo isano ibere enoti isano na ibere kianda isano na isato enoti inyora kubatebya amanganaya nigukwanyerauche ase TV ya Ndizi TV iliyobakoe discount Sha Ceramics Limited Hardware and Sanitary no balime y'umuco Kisii. engenene nere yiga mbwate koboko kwanega iga ase twabetu kwanega ro chingene nechi mwancho mulege bona nyorire yiga nero ntete okor kinge nere ngene tugukwanira yani strawberry engene yiga ntire korokana nige igere mbariri kare akabiri ntira nari gereiri nane nige kari wanse kigima aini nchingu ko igwera ekere twakoro murubiri ngo igwere ngankwansere gosteri wansa konda sabona gatwara sumutumuko tigatora nyara ko batokonyora amange kurwase Kevin Monda sagenda to twera mangi igore chingene nechiga na boda botu batia ase mitandao ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase sema ya YouTube Ndizi TV News na botu mera SMS gwetera sena mbejira ase screen ya ugabu Kevin bona seseme ya gatatuntu chukwa na mangi na ndasabona iganki ora tebi igore yechingene nechiga ose strawberries chingene nechiga igor ose strawberry egento nataka mentere neri market market ya strawberry most of the farmers bali bago barimete chingene nechiga they sell their strawberries as a supermarkets or say bound to retail consumers or say local people bali ba maybe bamaite obuya strawberry muna dirina ko analitangani chingene nechiga chigo pack you into special containers chikoro kuchi pallet ntobate pallet yanene tobate pallet yange so the smaller pallet ekoni 200 shillings and then the smaller pallet it goes for 300 shillings kero e pallet ye eichire kabisa abo okonyoni chibesa chingia na ande kero chire chinyenge nabo ko fetch a lot of cash kurese market e market ya strawberry eroteri go chanda mono kiagera abantu mbamaito bya strawberry and how sweet they are gobono there's no straining about the market ya strawberry so long as you have your fruits nabo go chisoke market and you can't spend a lot of time go chioni so you can't struggle ko nese strawberry kiagera abantu they readily buy them as compared to other crops. Yeah. Asense moye egento kire mbate ko kwanega igatima itigo se mukonyo ne maigali asense moye chibicho gusino nyara ko bwata egente kanda kikora tebine kiaga skina ndigenduki koro kwe propagation tray gasia ene ye nursery most of the times go to make a nursery as a nursery settings usakoligereri ga nchitimbo atibole mabonene. The reason why I got to make again take for my nursery purposes, maybe I got to make the smaller space, but yeah, there is more seedlings. One amune eke what take over kogabu, eke what a chingoro 288. 288. Kero vegete seed yao mabu se kero vegete mbego yao me. You are sure, you are 100% sure nga ngoso kiole 288 seedlings kuru ase again take what take over. Management ye gente very nini low yani as compared muna liora asmeke vinta se nasa again take kero kebeka asigetega a small space you can easily manage it as compared to lirio smegete bimeri byaga se nasari ye farm yeah igo go chukwa beka maraba abo kwa beka nekemeji most of the times ndogo tumeka maraba ya kawaida maraba nara kogoro tubwate gento tokoroka soilless media soilless media tarimo chango yo kawaida dirabe red soil gose eridia mugondo maraba nara korosi
ntobwate ase mono tokoroka tira bandire rikoro Pumis rikoro Naivasha ige na ririto gwisiberia onye kuri maite riri okugoro dio gwisiberia amagoro ige na ririkero crash rikoro sio muchanga yo koro Pumis Pumis bono no ro yo kobeka mago osendiro marabanande nanda akoro kwa Milklight nara akoro Mombasa. Most of the farmers naro bagutumeka se tre ntobwate nande soilless media koro cocoa pit area koro siwase dinanasi osakurigereri yani emunasi tari dinanasi emunasi ekwenderie siko amarionya aria isiko kero kwa nyaro ire you crush it okoro si muchango koro kwa cocoa pit ose Milklight ose Pumis na almost ya gutumika se tray cheyu for nursery purposes. Ngomwa chungoligereria kwa igure buna uyo mto Kevin Monda agenda tu kwa na igure ya maraba kwa igure maraba na roch type chinyinge itutoka maite lo msoili ya mabaliri tu amanyali iki kenanti ose clay soil dari tu amanyama na manali abo mwa cotton black soil na ro tumanyite kolende kwa igure maraba ndi naro mangau na nya kwa na semonu wiki na muliro kwa igure anu na maganali korwa siale ama amaraba agia okonye korosia ebimeri gosigosimekere ebimeri ase nursery wetera se egente kimbwati ko bakwanira ga wano Monda watebira sesemo yo bonchoreria gusase sesemo ya marketing turukonyora gasinene singe jabantu mbanchite strawberries andake ekere wikira asesemo yo konya asekenyuru maiga andake arabantu nguguli bali bya gosera smuire nandi baketauni kune bimeri binde byao locally abantu mbamaetele nini strawberry konyegora bae lakini bono barabo bari kogora ase special packages chirina gotebi chigo packing the pallets etoko bapimire glass yake a glass keria ege kepi ge konda for 50 shillings neke kenene glass keria kenene ge konda for 150 shillings igobono this local farmer yani local customers eba gupimirwa small quantities as compared to yokwere a product ya town or supermarket. Ngo tutebe inona abanyakinyurungu gora bali kolendeniria batari kugura gwikira libuna tutebora atura oli guchise supermarket usanda kekirwe town yesibali babwatu bumanyike gima nanda kingira tutebiguriye chi strawberries strawberry gentonda rese nande additional information about this strawberry during the vegetative parts make sure lirieko yasokiria mata mange na splits onache ebintu biria egosoki chimbande chiri na bate chikoro ku splits ilikuwa na chiri chimbande you stimulate strawberry yasoki flowers obeto na chimbande chiri kuru ese strawberry osechi splits obeto chinacha omumeo yoko gendera tukonya gosokia matu so genda konya gosokia splits chiri at long last end up tesokia matunda muna itakire abenge no ene ritoke obeto richera buya uite chimbande chinde ritoke riri komera rike gose ya duration riko irago gosokia flowers long as compared to the orichere tenando kolete o kutorete unnecessary branches to grow as strawberry. Anda kimuna just strawberry chirega chi season irenga chikoira abama amatunda bona atiga ko soka kera ngire gosoka ngale ngora atwe bona aere nabo depending on the how you manage your strawberry nabo go harvest more than 4 seasons go ine miakerenga nabo ekoira no miakebere etara gota Ye strawberry ngwetaniere miakeberere moyo ngwetaniere miakebere ono mwezi cyane gaitire 1.5 years yona bokonya guchitua se miake yebere andake kole ndete na bore kino na bole tano nebere na boka na ne tatu igene obole ndipo kaboga niri obole ndi na kikiregenda ase mumeonde bwensi lazima obole ndi bwegoro so that onyora mazare igoro and you have that continuous production ekaro kuligeria ase se ya Kenya ase strawberry sigusime ku monongo chiense semo ya nkoyo kolengana na busiga iga andake ntotebenga amara baitu na changire strawberry chinchianse una chirichia gali gose ogwansa koroku kasilonga shiro ndete same strawberry
egento gekogere gosime kwarira baria boikoyo gose chinseme echi chiago chiboikoyo is because of the climate. Gose weather, yani totere not necessarily boikoyo lakini specific parts. Sasa koligere bono muna Limuru, oligererie gochitimau, oligere gochinanyuki. Those are the areas, yani chinsemo chia Kenya chibwate obokendu, sama obokendu bore igoro. Yani toko chiroka temperate regions of Kenya. As compared to gocha Gusii iga etobwate climate kia Gusii ne kia boikoyo kireke ngao. And that is why abaikoyo abange basimegete chi strawberry echiga as compared to gocha Gusii iga. Lakini due to research and due to practice of organic farming, and go to some technical skills about farming of strawberry, like some few people but Gusii from Boikoyo. Bono iga Kevin ngwa kwantinga chivariety nchiro chinyinge chie strawberry echi anda kenora tebigoro ye chivariety chino nyiri satu anda ko tebinga asensemo ya marketing ngo changirere ichi mose chinde nchigo ruko bwe chinde variety, like for example ne nabate ko giant chandra ndo what the common strawberry eliere nyerere agakega na ndo what other varieties, lakini the main variety the market sai is this giant chandra. The reason why abantu bago prefer this giant is because ebwate flowering period enke, and then amatunda yara mange, yani amanene as compared to other varieties. For example, if you can compare amatunda yara agenda say palette maya giant as compared to chest variety chinde giant amatunda akwenda make actually palette as compared to other varieties. So if farmer who prefer matunda ya make and as a palette as compared to oweka matunda amange, and again togo pimeke pimo is the same. Marketability on the one see atagete gento kerekenene. Giant takes it all as a market. Abantu bago prefer giant as compared to other varieties. And they also koligere rivuya Oboremi bwa giant variety, giant chandra variety obore easier and obore raisi as compared to these varieties chinde chiko attacked na pests and diseases. Lakini giant is the perfect to grow. Osikoligere chingara ne chigo simegete anda keseliro balito lya Gusii no tara no nyene kinyoruki no gaiga to gotara kiro muchenyo rengere igora ire amale mangi amsini uma yakonyoro uyunde and it's very rare igo meaning igarere in Kisii ada kenkio gareti gosebu na yumulimi okora kero gatebire kwara ko rubulimi boiga na andi bono ga no gendre to ko rubulimi boiga bwa strawberries ada kenkio raga ni government go serikali yetu ye county wetira se sector yobulimi ekore elindiria balimi banyara ko bakomanyanga matunda buna yega naro na andi ngole tali nigo na andi boigo ngokonyali. Say ento nagani serikali ye county now that ento what devolved the government, serikali ye county yare ko come up with strategies tonyole some centers, not necessarily agricultural training centers, but this center maybe one AM per county assembly ward. You maybe specifically go focus research and information research, like tokore some analysis inki kebwane tego smeko at a given time, like ono mune strawberry ga ntutage tutomanye inki getagete for it to perform was not necessarily no strawberry ebi merimbiro ebinde ebibi achire into the market and ebi kwate demand as compared to ono muna Oboremi gwesukuma. If only we come up with these centers, ndonyole amafunzo like no anabotokoro small groups like youths to come up with even nurseries establishment, each nursery of these strawberries of different crops,
to form some volunteer groups still atarere no na balemi. We do some publicity of these crops so that abantu bamanye about these mini crops like strawberry, vituna nyanya and such, so that muntu keroko mweresera nki strawberry omanyanki strawberry. Yeah. Otutebe serikali wante kuri nanda nene mono eri ensemo ye vijana rinde libanya ko bako egenderia asensemo yo bulimi in terms of value addition. Kwani ka tukurigeria buna bona iga ase county to Kisii serikali ya Nyarako baguye county ye igora factory ya matoke awasaba ko tebe gento bago focus more value addition asaba ko change litoke live juice live wine live chicrips ebintu bunebi andake ayibuno mulimi no gwakwanire bakora ibintu byose andake no chikuganya ibintu bibe ade no ane chiyoga chaba produced here in Kisii rather than kuganya chiru ase chikuru chibekire strawberries. Of course, value addition inerencheremo yoko menta toteve economic value of that crop. Like bono toteve for example strawberry, kero ya siru ya rosigwe juice. A juice area cover more expensive as compared to kero ko rari tunda rinyane. If only county come up with the value addition plants, processing plants like bono to muna. For example, to alete value addition ya matoke, to alete value addition maybe ne strawberry, so that at least to make some more products from this strawberry, not necessarily kolia matundoka. So through this value addition, ntonyore some employment, we can earn more as compared to the togo konye vintevi in their original state. Nande kero gokora value addition like strawberry yabona ya strawberry kero kwanye ture ko rumogondo kwanye kiri maybe for after harvest eko irama tukamake ko remain fresh. So kero to gokora value addition maybe igen tongere to koroka shelf life ndiri ama tukali bono diri after harvesting kwa rusire strawberry ya umugondo ama tukale ngekobera yamanya gusareka. So to kora value addition we can increase the shelf life of this strawberry na beko menya bona ama tukamange as compared to dirie kuliegwa in a raw form. Through this through increment of value yani shelf life of this product into we reduce into tokoroka food wastages and the food loss. You contribute to food security in our county and in our country at large. Asante sana Kevin aso basemi ububu yakwanya gukorera asikonya ko teba mangi na kugania ukugani kwa gutia serikali ya county buna yomusae na nabuno bunure omulimi webimeli ao biya mona sana wikinga kinna ndi ntugutarire asto chukwa na mangana mangi guri imeli binde byao usanda ke no chikoto semia amangi biya mona sana umwacho mulira lyangirite watu gwatirie kuru muchaka no bumurubuliriga wekana ntikire omwelio asenseme ya gatatu asto kwanira mangi guri strawberry osicinganene aina mangana mangi to kwanira asto manyire nga strawberry na kiekwama na kiegutwegwa usanda ke na kiekoroka na senseme ya matunda ayonsi ni gotaga gotoka ime umurubiri bobulimi no bonda akoleto botambiri kule chimatatu enseme ni nusu 90 ml mumanyi asto gusanga mangi na nditu manya mangi yana gutubwatia semitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asenseme ya YouTube Ndizi TV News ana boga na bogotubwatia gwetera sena mbeyera screen ya ugabu na bogotumia SMS boli yao onye gotete gotareba kamugondo kwao gusando sesu tugete tugo yao ayonsi ni gawikirani wa ekero gwantumire SMS na gontebia sogotoka na bogoni nkyo bwate inde ligwekenga kina ayo gotarire onya gotera mangi buna Kevin Mondanya kwa autosemia na kutumanyia mangi wekenga kiende na inde chinsa nili tukubuna lya lero bye bye.